Hih worship media le technology in worship cih pen tuhun khangno khangthak, ahih kei leh tuhun pen technology hun hong hi ta cihna le nidang lai khawng in ah projector i cih leh, bang kici mawk ei ta, overhead projector ci-in ah mei tawh kithu-in laidal phei a, bang a phei a khawng tawh kihih lai. Tua lai a khit mi mahmah hi ve. Tua pan a tun hong khangto semsem in ah, mataw projector hih dan khawng kihih ziauziau thei. Computer khawng tawh hong ki-join, hong ki-connect thei mate. Mangte pau le hong ki-join thei in ah. Hong ki-join thei ta i cia maw. Nop mahmah e maw, senpi mahmah. In, tua khit ciang a, tun, tuhun ciang a, mataw, khasim phial a technology pen kilamdang ta mawk ei ve. Tua hi in ei pen tua sung pan a khangkhia ding, tua tawh kizom kha ding hi mawk ei tak ciang technology sung pan a kipialkhia thei nawn lo hi ta maw. Tua mah bang a zong, hihte pen tawh, bang e Pasian i biakpiakna zong kilamdang toto ta ding hi ei tun maw. In nidang lai khawng in a savun lai hun in a laidal paw nai lo. In a laidal paw tak ciang a savun puak kul nawn lo hi ta. Tun laidal khit tak ciang a, bang e digital hong paw tak ciang in a digital hun hong hi ta in a phone khawng, iPad khawng tawh kilawng ta maw, Lai Siangtho nangawn zong laidal kul nawn lo. In tua pen kikhelna hi ve. In lam khat pan iPad Lai Siangtho pen sia hi, phone pan i tawi pen man lo hi, Pasian in zang lo hi cih bang om lo ei ve. A hun a kikhel hi in a Pasian in a, a lam toto hi in a, ahi hang i zat dan ei ve thupi maw. Na lungsim ei ve thupi, nang koi ci zat tua hi ziau. Tua hi ciang tun ah, hun hong kikhel toto i tak ciang in ah koi ci zat ding bang teng thei huai. Tua ciang mailam ah hih technology tawh praise and worship, koi ci kizat cih pen tuhun ah, ei i omna gam i Mangkang i kimpam ten zang ta. In ei hih dang a om i buang i tak ciang thei huai kha ding hi. I zang thei lian kei zong thei le hang mataw. In cih pen tuni a tua teng a gen nuam hi hang. A diakdiak in ah worship media i cihna ah tampi om in cin khatna ah worship i sak tak ciang lamalte pen tuhun tak ciang projector maw. Nidang lai ah pen la number tua zahna ci lem daldal in sa i ve maw. I tua nidang lai ah i biakpiak zia man mah hi, hoih lo cihna hi lo. Ahi hang tuhun ciang ah tua dan hong om nawn lo. Mi pen in a projector tawh kihih ta, hia stage tungah om zihziah mataw. Tua ciang a lasaten zong pen stage nung pan a kimu thei cih khawng ahi zong nopci mahmah. In tua mun ah worship team a diakdiak in ah a singer ahih kei leh leader te in ah na theih ding a thupi penpen uh ah hih lamalte den a khiatna i theih ding ban ah, bangci ding a koi ci kibawl a, tua khit ciang a lamal a man le man loh cih khawng zong mataw. In ah, tua media team te bek kitavuan hi lo in ah worship leader ten zong check pih ding. In tua khit ciang worship, a kihel a sa lian ahi lo hang tua hih lamal laisak ciang a lakte pen nang pen a part of worship team nei ve. Maw, media hi zaw lo ei ve. In worship team ah a kihel hi gige nei ve ua maw. La na sak thei lo hang. Bang hang hiam cih leh, tua pen computer tawh lak thei bek tham lo, nang la na ngaih kul, a la paizia na tel kul, a lamal a sak dan tawh kituak a na bawl theih kul, a et dan a nuam ding a na bawl theih kul, den ciang zong lak ding hi. In tua dan a theih kul mataw. Tua hi in ah, tuhun tak ciang in ah, software hih la lak theih nading a, a kizang mataw, Easy Worship cih khawng i zang ngei hia leh? Kua teng in zang ngei? Okay. Ei, Easy Worship maw. In a tamzaw in PowerPoint mah a zangzang lai zong om ding hi hang maw. In a Easy Worship cih tak ciang tua PowerPoint te sang hong senpi zaw, hong bangci ding a, hong zat nop mahmah maw. In hun tampi hong save toto sak ei ve. In tua ban ah, bang e a Pro Worship, Pro Center cih khawng ahi zong a tuamtuam tampi om ei. In worship, tua software te pen i zat theih ding tua hong thupi ta maw. In tuate pen a hun om lo tak ciang a, ahi hang in ah tua worship lamal lak dan a software te kisam in ah tuate pen 400 pan 500 bang man den, man ei ve. In pawlpite in ah a tamzaw pen bang hang a tua zah man hiam cih pen a kitel nai lo pawlpi zong om ei ve. Hih, hih media lam pan a zat theihna pen senpi hoih mahmah, in zong tam zong man mahmah maw, hih media lam pen. In tua pen zat huai le mailam ah i theih semsem ding le zat lo hong phamawh ding ta. A hang pen, khit mate, hih i paizia pen hong kilumlet toto ta, hong khang toto ta ciang. In ah tua lamal theih ngiat ding. In ah example in ah, hih lam pan nong lak kik le lo dia, Muanpi dena maw. In tu zingsang ah i sak devotion i sak bang mataw. Still Mangpau in ah In tua bang a lamal pen, tu-in ah example, hong kidawk ciang nan leu cin. In gentehna in ah pungman ah a hoih lamal dawk dan ding mataw. In ah lamal pen a hoih penpen ah, line li mate, four line tua na ciamteh vo. La a tak ciang four lines pen hoih penpen maw, lamal i suahsak ding a leh. In ah four lines sang a tamzaw verse a om a leh tua pen, two lines ahih kei leh bang hiam a lasak dan khen ding. Ahi hang basically a pen line li ta maw. In verse 1 lak phot o, verse 1 maw. In Hiah line li hi leh maw, kituak kei ve. In ta ciang a sak dan, na kha nuai kei hong sel in, second line pai ta. Hong huai in a vanglianna khut tawh, ci-in tua dan a pai in ah, a sak dan, et dan zong nuam pah ahi na, Senpi in ah hih pen bangci et dan nuam. Ta ciang a malgawm dan, spelling zong thupi mahmah maw. In tua pen worship leader ten zong tua pen na puah theih nading leh tua taka tavuan lenten ah spelling khawng i bang ei a, take care i kidop mahmah ding kisam mahmah. In tua ciang font size na zatna mun tawh kituak in ah, a font a gol a neute khawng zong limtakin ah cheng sitset dingin. In tua ciang a gol a bold letter kisam lo ei ve. Hih verse te maw, verse and chorus a lyric lamalte pen bold letter kizang lo ding. In ah pungman ah hi dingin, tua ciang style font cih khawng zong zang lo ding, a simple, a clear, a siang theithei cihte zang ding maw. In tuate hoih ei ve. In tua leh bad example ci-in a nuai lamah gentehna verse 1. A nuai lamah ka bawl na mun ah. Tua nuai lam om lai. Tun denak le tua na tehkak le cin bang kilamdang na mu hia? Kimu mate. Na kha nuai cin kei pai vet se maw. Tak hi cia kei pai in, tak cia a line nihna hong sel in ci. Thumna hong huai in a vanglian, a nuai na khut tawh. Kisa thei lo maw, kisa thei mai e. Ai na, a hiang et dan nuam lo, mipite a ding zong bang he laklawh, a sa thei, a sa ngei nai lo bang om zenzen, a thei nai lote a ding bang pen lai sim ang sim kul di ta mawk maw. In tak hi cia tua dan a tuipi hong khang in van hong hing ciang lauhuai i leng khawm, dan a na pai kipak di. In dan a verse, a sentence a pai dan a man lo banah, tua khit tak ciangin ah next ang pai uh, dan a pen, a kik a pen. Hei, in tua ciang a Zolai zong theih kul hi mawk ahi ve. Tua control ten maw. Zolai word te tun bang hi tang a, mal khat ta kiat e ve, tua dan a kiat lo e ve late pen maw. Tuipi bang le gawm ding cih khawng maw. Hong khang in cia khang le in khawng gawm ding cih khawng. Cia van hong gin ciang cih khawng pen mal khat ta iat te pen kisim thei kisa thei mai. A hiang a hih dante pen, mal khat ta iatte pen Zolai thei lo. Ahih kei leh biakinn na kikhop ciang tua dan suak a le pen, a lai khat pen, a thu vel khat vei manlang taka kipuah man lo zong om kha thei sam in cin maw, last minute. Ahi zongin ah biakinn ah hih dan a suah le pen, media lamah kisam, hih lamah maw, thanemna om cih le hih dante ah worship leader ten tavuan lak ding tua thupi in tua pen theih ding. Okay? In nihna, in PowerPoint presentation cin, PowerPoint pen dena lasakna a di a kilak zong om mah e. A hiang na, tuhun tak ciang na hih PowerPoint tawh, tua kong bawlte zong PowerPoint presentation ahi ve maw. Hih dante khawng zong sin, i theih ding kisam ta hi ve. I mai lamah no zong worship leader, tuni a pen a ngai le a thei ding bek hi lo in ah, no zong khangsawnte zong na kim a pau tuni na ciah ciang mahmah zong na biakinn uate na hopsot theih nading a, tuni a teng khempeuh zong PowerPoint ah no zong bawl thei dingin hih bangci dia lak thei pah ding maw. Tua PowerPoint presentation pen thupi mahmah. In ah hih pen Microsoft Office maw taw. In ah sang naupangten bang thei mahmah ta. A hiang hihte pen Pasian biakna zong biakinn ah kizang a le tua ciangin ah sin nai lo i om a le sin loh phamawh thu hi. Worship leader, worship team a kihel a le hihte pawl theih loh a phamawh worship media hi maw. In a thumna ah, in software le copyright kicincin, software ci dan dena dana, i zat om in cin tua ciang hih iPhone te, iPad te, i phone, smartphone le iPad te khawng ah, tuhun ciang software a deal a om mai ve maw. Bang hi ciang la sakna hi zongin, schedule bawlna hi zong tuni, tu tunga ZBCA nong pai nading uh bang pen hiah, phone pan ang kikhak, Viber pan kikhak cih khang mate. In lem mahmah e maw. In tua dan mah banga, i zatna software pen tuhun bang hiah, worship a ding a software te pen, bang hoih pen ding cih i theih kul le tua khit ciangin ah tuate pen license tawh le tua khit ciang hih copyright cih la le tua khit ciang worship la khawng pen, tun Manglate pan i Zolai bata piante pen bel, copyright lian a kihih thei nai lo in, a hiang a taktakin ci leng hih biakinn lianpite khawng bangin ah la a sak uh ciang uh amau copyright fees piakin ah la a sak tak ciang a nuai nungah copyright cin ah nambat khawng om ahi ve. Biakinnpite khawng ah amau la khawng pen a mawk tel ziauziau thei hi lo hi lai ve tuhun ciang maw. Biakinn lianpite pen la a tel uh tak ciang a, a tua a la a sak sial uh ah copyright cin a la phuakte in amau sum a na ngahngah den ahi ve. In ah tua copyright tawh a kibawlte hin, amau copyright fees pen biakinn, limtaka license kipia hi. In tun ei Zomite zong hun khat ciang copyright license i neih kul ding hi. Ina copyright license nei kei le hang YouTube upload na kipan worship i sak dingte khawng maw, tuate khawng kisam ding. Ina hih copyright te pen a sawt lo a, hun hong tung ta ding, nei hong kul ding cih ciang gen phot ni. In a lina lighting, worship media sung lighting, tu hun ciang lighting kithupisak mahmah maw ta. Ina hih pen bangci dia, praise and worship a dia dihkah ahi lo hanga tu hun tawh kizui a mate, khantohna technology khantohna khat mah hi. In tua khit tak ciang hih lighting in leuleu cianga pen i lungsim tha hong pia, tak hi ciangina i bang ei a, etlawmsak cih khawng mi lawpna dinga a kibawl hi lel hi. A dihkah, Pasian biakpiakna a kisam masa pen bel hi lo maw. In gentehna worship laitak bang tun mipi mei kisumit cih khawng nidanga mial khemkhum le pitek putekte tu hun dang dong nangawn zong a kikhawm nuam lo om mai ve. Mial le kibu thei lo ci mai ni maw, nuamsa lo. A hiang tu hun cianga, biakinn sungah tu hun cianga bang ei mipite khawng worship sungah mipi khawng kimialsak a hang pen, bang ciang mipite na suakta taka maw tawh biak theihna ding cih ngimna. Tua cianga zong stage tung khawnga a khu nuainuai khawng om ding ei tua hun ciang maw. Tuate khawng pen a kisam mahmah ahi lian lo hang, tua i bang ei a, hih stage tunga stage design kicincin tuate khawng maw ta. Ina tua khum tak ciang a video sunga a fit a hoih nading, tua khit tak ciang a kilawm nading, tua khit ciang drama khawng bang ei a bangci dia i lak cianga, tuate khawnga a thauhku piuh nang cih khawng maw ta. Tua dan a kizang hi na. In tuate pen khantohna tawh kisai a hong kibehlap toto maw taw. In tua hi na, in tuate khawng pen zong mailamah sum neih zawh a level neih toh theihtheih ding le zat siam ding hong kisam mahmah maw. In hihte pen, kimawk tut, kihih thei ziau hi lo, sin cihtaka sin kul, van zong ta man cihtaka man maw taw, lighting cih khawng. In tua ciang lighting khawng i siam theih a le pen hihte khawng khasum a kisang ngiatngiat ei ve, siang gen le. In tua i ciangna, a yang ei mi sungah bel khasum piak liang ding zah a kuaman hih zo nai lo. A hang pen, kithei zo nai lo, zong kinei zo nai lo, zong thupi zong kisa zo nai lo. A yang ei khangthak hun ciang thupi ding hi. A tawpna ngana audio le sound system maw taw. In worship tena audio le sound system tawh a kipattet, a kinawng, a kisukha ngiatngiat ei ve. In tua tak ciangah hih audio lam system zong pen a tawm a tam i theih kul, i mic te khawng koici kizat a maw taw. Mic nangawn bangci dia zang thei lo a worship na lit lit lai level tua bel themkhat theih kul zek e maw. Cihte khawng hih sound system khawng koici dana kizom a, hua pana, mixer i cih bang hi a maw taw. Tuate khawng zong a tawm tam theih hong kul ta hi. In tua khit ciangin ah, sound system lam pen a lente zong worship sungah a kihel mah nei ve ua. Tua ciangin ah sound system ten zong pen, worship la a sak tak ciangin ah, gentehna bangin ah, hih Mangkangte paizia bangin ah gen ni ci leng pen, amau bang hiah la dong khat a sak tak ciangin ah, a leader mic pen maw taw, tuni bang, la thum, ei ken nga sa ci pak ni. Nga sak aw le a khatna pen kuan lead ding. Tua a lead pen i mic pen, a ngaih zaw deuh a kikoih in ah, a dangte pen amau sound system pan a bangte niamsak in control in. Cih dan a, a leader te tungah, bangci tua dan a, a mic khawng ching theih kul maw. In tua mah bang a zong, a music te khawng zong pen a sound system ten ah, amau tua ngaih deuh ei, khiam pu uh, na lead ngaih deuh ei, na amp ngaih deuh ei, kici a le, no, musician ten pen zong sound system te i respect, i zahtak kul, amau i, in ko, kei siam tang, kei thu hi cih thei dih lo. In sound system te tawh kizop kul. Tua mah bang a sound system lamte zong maw taw, i bangci dih amau i septe khawng zong, hih worship leader ten ah a tawm a tam i theih hong kul hi maw. Okay, tua teng pen, hih ci dan a i gen zual hi cin. In hihte khawng gen ni ci leng pen, ni khat bup i gen ding om ding le, tua ciang lak ding ci leng zong maw. In a ban ah hong pai zalzal pak leng. In tu hun ah technology in worship ci cin. Tua pen ah a diakdiak kong meihset nop, kong introduce nop a pen backing tracks in stems zong kici maw. In hih backing tracks pen tu hun ciang a nasia taka, a kizang tam mahmah ta hi ve. In tun i Hillsong te khawng, Planetshakers ahi zong, Elevation ahi zong cih dan te pawl tua ten ah backing track a zang lo khat zong om lo ve ua, technology tawh kituai lo worship, concert, worship, live worship cih khawng om nawn lo ta hi ve tu hun ciang. In ah amau bangci zat hiam cih pen ten ciang zong lak ning in ah. In tua sungah diakdiak in ah backing tracks a dihkah bang hiam cih leh, hih worship team te pen amau hih sungah in-ear monitor nei veve ua. In-ear monitor cih tak ciangin ah amau hih, worship team sungah, bil ngaihna om in cin maw. In tua bil ngaihna tawh, in tua ciangin ah ear monitor sungah tua tak EQ om in cin, tua sungah nang bang channel ngai nuam, bass maw, lead maw, drum maw, keyboard maw, vocals maw cih teel thei. In tua sung pana nang na kisap khat pen teel ding, in tua na ngai ding. Na nga le na zak nop khat pen ngai ding. Tua ciang click ci-in amau la pen tempo. Tun hih la siam mahmah te khawng in maw te, la pen amau pheng tum lo veve. a siang a bang out loh, a bang timing khawng out lohna pen a hang pen amau click zang in a click pen drummer in control in a drummer in a tua click a timing tawh mate tik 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 ci ding in a, in tua pen amah a beat tawh kisai in a, ciang a tempo cih khawng maw taw, BMP kici, beat per minute maw, BPM hi zaw a. In tua dan in a kizang in a, tua in-ear monitor i neih tak ciang a pen amau le amau kiza, bass tumte, lead tumte, keyboard te, amau i deih zah amau za. In khat veivei bang lai taih tak ciang, in-ear monitor system a nei biakinnte khawng lai taih tak ciang a drum gin bek kiza ve stage tung a. Hi house speaker zang lo a, ei ear monitor tek tawh la kitaih thei hun hi mawk ahi ve. Cih khawng maw. In tua dan a, hi tua hoihna khat a pen bang om lai hiam cih leh, in worship leader, worship team sungah chief musician, gentehna keyboard tum khat in chief musician ahi a leh, aman a mipi a ding mai a lasak nopna leh, hiah talk back kici cin hiah stage tunga te maw. Stage tunga te tawh kihona mai nih om hamtang ding ahi ve. In tua in pen bang hiam cih leh worship sunga, hei, tua na tum o, tua na khawl vo, tua na tun lut o, tua na pau o cih khawng control in a tua dan a ki communicate thei uh ahi ve. Tua in pen tampi tak nuam. En tua om neih loh tak ciangin a, gentehna bang a tun blind, hi dan a altar call ei ke la khan kisak worship team pai vo bang la sa ding cih khawng kikup, kiho sisip kul ahi ve maw, tua neih loh tak ciang. Tun tua system om a leh pen, ya, makai kiangah tua thei hi, tua makai khat in a hong gen ziau leh, kiza ziau e, bang la sa ding, bang key tawh tum ding, cih khawng maw taw. In tua pen tu hun a kizang ta in a, ei mi biakinn sung kizang thei na lo. A hiang kong thapiak nopna ah, drummer te aw, maw taw, drum tumte. In a, a diakdiak in a, hi worship la khat na tum uh ciang, na practice uh ciang ahi zongin a, na zat hi worship sungah pen click, maw taw, click tawh na tum theih ngiat nading uh. La khat tua i sak dingte pen amah a timing, a beat, tua zah om sinsen nei ve, hi contemporary, ei kei leh modern worship late bang maw. En tua dan in a sin thei ding in a tu hun a kisin leu cin. No na sin theih nading chance tampi hiah om mai ciang maw taw. En tua click tawh zat theih nading om in, tua khit ciang drummer te, a tawm pen in a tua drummer in a tua tawh click tawh tum ding in, tua timing hong man peuh leu cin a dangte out cih bang om ngei lo hi pah lian ahi ve. In tua pen tuni pen themkhat tua musician lamte zong pah in cin maw. In a nuai lamah, hih tengah tuni kong gen zualzual teng a kician zaw deuh, a lunglut zaw deuh ten na et nop uh leh, hih website teng na ciamteh leu cin tua tengah tampi kimu thei ding leh tu hun khangthak maw taw. In mai lamah bang om lai ding hiam cih leh, musician, music om vet lo a lasa teng tawh nasa taka a kibawl, karaoke bel ahi lo hang tua dan pungsan hin deih banga kibawl thei ve tu hun ciang maw. Deih banga track tawh hin keyboard tawh, computer le keyboard khawng zom nin tua pan track tawh zong hih thei. Cih dan khawng hin deih taka, tua ciang a track pen online khawng hi tua kong piak website online te a kimu zo diam thei khang in. En tuate amau tua la, tua la ci a mate, amau zuak un a tua ki-download thei ci mai ni. In tua pen a dik ah bangci dia la khawng i sak tak ciangin a sunga lead guitar kitumsa, vekpi a kitumsa sinsen teng hi in a, nang na deih loh teng off mute ziau dingin tua ciang nang behlap thei cih dan khawng maw. In lead guitar thum a kisapna munah pen nang khat tum dingin nih pen track pana fill up ding cih khawng tua dan a kitum thei. In tua dan a kizang ta hi. In hih a kizatna a hangte pen thu in a khangto hang ngei, kei thei ngei, kei tua dan a technology lam a siam ngei ci a zang hi nawn lo in a, den a i gen sa mah bang hih technology i zatna a hang pen khatna ah hih Pasian in a mata make his praise glorious ci-in Late 66 sungah bangci dia Pasian phat nadinga hong deihna pen tu hun tak ciangin a tua dan a music lam, technology lam pan zong phatna kibawl thei ta. Maw taw, tua hun a tung hi mawk hi ve, tua sua lutlut hi ta. Tua hi ciangin a tua hanga zong a kizang hi a, nihna keep your sound current ci-in a, nang na la khat pen tua na tumsa, na deih khat pen save thei, computer system a save thei, na deih hun hun a hong kik thei, tua dan tawh nang zang thei, tumkhawm kik thei, sakhawm kik thei. Tua mah bang tu hun ciang mixer te zong analog pana digital a hong lum tak, hong kikhel tak cianga, deihtaka sound check sate khawng zong ki-save ziau thei, ki-recall kik thei cih khawng maw. In technology lam khantohna tampi hong om ta, in tuate theih ding le thumna fill in missing parts ci-in a, tua zong dena kong gen mah banga, gentehna banga nidang ciang drummer om kei a leh tua hih backing track mate stems pana kikhava thei, lead guitar om kei leh tua lead guitar kikhava thei, in tua te khawng a kizang thei. In tighten up your tempos ci-in dena tempo ci te ciang beat mate tik tik tik, in tuate khawng limtaka a kial loh nading a manlang, damdama i lasakte khawng manlang tektek thei, ahih kei leh zekai tektek thei cih khawng om mawk ei ve maw? Tuate pen thempu i theih loh man le i zat theih loh, i zat siam nai loh man hi. Tua ciang tawpna a ngana in song school cih tak ciangin tua hih backing track i zat theih a le pen tampi tak hih spirit anointing maw tawh tampi hong behlapsak thei zen hi. Bang hang hiam cih leh music taya tawh music ah cih nop phial in, in music tum ngai a hoih i ngaih ciangin ah i lungsim pen nuam hauhau hi ven maw? In tua hih music pen hoih takin ah hih track te a kibawlsakte pen zangkhawm thei leng pen bangci dia i worship sungah pen tampi tak thauhkupi uh hi. In cinopna hihte zat loh phamawh ta cih ahi hi lo zaw in ah hih bangte zang in ah na tampi kisem beh thei ta maw tawh cih dan hi. In example khat in ah tua music track i cih ciang bang hi ding hiam cih pawlkhat na lungkaka kha ding hi uh teh. In ah gentehna bang in ah dena in-ear monitor kici in cin maw? In tua pen a zat uh ciang a, a lasate in ah, stage tungah a sate in ah koici zak a, in ah tua ciang mipite in pen koici zak hiam cih tua hong lak ning ei. Example in ah tun Alive mate, hih Hillsong a minthang mahmah la khat hi in ah, tun ah amau ei hun tak ciang ah tun na na hong tau le lawm. In in-ear monitor zang a stage tungah ten a zak dan maw tawh tua hong hong ning ei. One, two, one, two, three, four. In tua pen tet. Zau ya. Tua pen click ei ve. In drummer ten tua click pen tel mahmah kul maw? In tun pen tua pen a la pai music a kitumtum hi ta ei ve. Verse. Ten a verse pai di ta. Tua pen a click in a hong hilh ei ve. Maw, tua tempo out cih bang ngei lo ei ve. Mipi in zakpih lo maw? In-ear monitor a nei ten tua zang in tua pan a lasate zong koi munah a verse sa ding, tua khit ciang koi munah chorus sa ding, koi munah bridge sa ding. Tua pen lasak kawm a tua kingai kawm ei ve. In. Yeah. In tun, Pre-chorus. Tua dan hong hilh kiaukiau ei ve maw? Kizen mahmah ei ve. A sungah a pau kiaukiau khat ngom mawk in ah. In tua dan a i gennopna hih dan a track zang thei le hang pen i music quality hong sang ding maw? I deihna ei ve. I tum dan hong sang ding, hong kilamdang ding, khial nemnum, out nemnum cih bang om thei nawn lo. A lasate in ah chorus ei ci ta i ciang a chorus ding i ziahziah thei maw? A bialim a tek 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 za, tua i ciang timing out cih bang om lo. Interlude. Stage zah i pia i bawl zong a pen kiza mahmah ei ve. Monitor kiza lo cia kibuaibuai nawn lo. Ei paipaina kipai kawikawi thei. Tua i ciang worship Hillsong conference kawm worship kawm i zat te cia a tai zuahzuah kawm a sak theihna uh pen in-ear amau tua dan thusim khat na nei mawk ei ve ua maw? Cih dan hi. In tua pen backing tracks maw? In tua ciang tua bek hi lo in ah, a thu dan in ah. One, two. One, one, two, three, four. Tun a music tawh kituaite hi dan ei ve maw? In tua pen keyboard khat om khin. In tua ciang nang piano bek behlap kiaukiau thei. In tua pen a vocal a pa hi maw? A vocal mute leng pen en sa thei ziau hi ve. En ciang pan ngai pak maw? A kikal ah tua click i cih pen tempo pen a tai ve maw? Tua tek tek tek. There's no other name like Jesus. Ye, ina tua pen musician lam a dik a, mata lasa ten zong tua ei a timing a beat i theih mahmah nang le tua dan a click tawh, mata tempo out het lo a i sak theih ding, mata tua in ei i galhiam te khawng bel kisam lo lo tawh kibang maw. In galhiam khawng a zong bel na zan a bel zang thei. In galhiam a bel bang click zang dem thei. Ya bel timing khat tawh la dong i zaih zahzah kizong thei maw, kin senpi mahmah maw, ya te bel baih cih tak a baih click kisam peuhmah lo. Ok. In a hiang a tua hi contemporary late i sak ding ciang tua dan a le tua ciang a worship team khawng a mate mau lawmten tua dan a thusim tampi na nei, tua dan a kizang thei ta. Hin tuate pen technology khantohna tawh i praise and worship ah mata koi ci le quality hoih zaw cih kihih theihna le i zat dan dingte pen mailam ah ei Zomiten zong a sawt lo in a kizang thei ta ding le zat huai ta cih thu a gen nuam hi hang ei. A tawpna in ah tuni a i sinsa teng ciangciang pan a thupi penpen ah mata khatna ah Kha Siangtho pen i worship leader hi a, Kha Siangtho pen tawh, Kha Siangtho pen i dot masak ding, i sepna peuhpeuh, i zatna peuhpeuh, i hih ding khempeuh pen a dong masa ding hang a, His way mate. In Kha Siangtho nang ziang telsak in, ka hih dan ding hong hilh in, hong lampi in, mata tua tawh i a ki-ap tangtang ding thupi hi. In a tak ciang a worship i tak ciang a spirit and truth, kha le lungsim tawh i biak ding mata. In tak hi ciang tuni a i zak true worship te pan ahi zong, in tak hi tak ciangin ah, tu hun a hi i media te, den a mata YouTube khawng en en le hang upmawh lohpi a i upna paikhial ding, i uk lohpi bangci dia, ukna a hoih lo khawng i uk khak ding baih mahmah maw, lampialna ding baih ci tak a baih tu hun. Tua hi ciang i kidop ding te khawng kisam a, in tak hi ciangin ah love song bang mata sak vet loh ding mata. In love song bang ngai la ciang a te kuai broken song vive ve maw. Tua pen tha kingah mahmah hi lai ve. Khat le khat bang ka lai sai cia i mahmah lo. Khat bang sa lai leng gentehna kua lai, kuan la, kuan sa hiam cih thei pah ding le. ချစ်ရယ်ဘာမှမရှိတဲ့ကိုယ့်ဘဝထဲကိုကွယ် Kua hia le? Za ngei maw, za ngei ten thei maw, nui hi zia ve ve. A lamal mahmah na ngai la cin. အချစ်ရယ်ဘာမှမရှိတဲ့ကိုယ့်ဘဝထဲ ku hi mawk ta, bangmah om lo, bangci thangahna hi mawk ding hiam? En tawh pen thei lo. Ca tum kei na sa ziahziah kei maw. Aw ngaihna, aw siamna khawng zang. Ai, a lamal ngaihsun khol lo. Tua hi mawk ei ciam maw. Tua ciang lei phiuh te khawng မသေချာဘူး၊ မရေရာဘူး khawng hi mawk, bangci mawk ding mate. Tua khawng la a sasa lai hi le bel ngaihsut huai mahmah maw. Techa loh nading, yiya loh nading vive a, tua sungah paipai ve. Na sak, na ngaih ngei teng na saksakpih khawng teng na ngaihsun le cin hong suak damdam lel ding hi. Tuni a kipan tua teng khempeuh khawl ta ding. Amen. Ina tuni a, tua teng tawh hun tua teng pai hi ni na tawh. In khatvei thungetna nei pak ni maw tawh guai. Dingto pak de, dingto pak ni. Ina na khut khawng na zan phat vo, na stress out vo. Ina, hei, halleluiah. Hei, hei, hei. Ina tua pen maw, ahi thei leh mi nih a tawm pen, ahi thei leh mi thum zong kingah, na kilen vo. Vekpi hi lo leuleu maw, a group a. Tua na mi nih, mi thum, na kilet theih dan ding na kilen vo maw. Na kilen un la. Thu na kigensak vo. Hi lo, hi lo, hi lo. Khut na kilen ding, na kinohset ding hi lo. Kilen le nohset tel nai lo. A lai sai. Khut kilen ding e, na kinohset saisai hua lamate. Khut na kilen un. Maw lo. Ok. Mi nih zong kingah, mi thum zong kingah. Ok. Ina tuna na kiletpihte ading thu na kingetsak ciat vo le maw. Tuni a i sinkhakna khat le khat thupha na kipia vo le. Khat, nih, thum. Halleluiah, halleluiah. Topa, tuni in ah na mizat Topa hih zah nong puak a, tuni in ah thu zah sinnate sung panin ah, o Topa Pasian, khat le khat Topa, ka kitheih nai loh, ka kitel nai lohte kitheihsakna le, o Topa, theih khat, tuni ka zakte un na Topa, mimal kim lungsim bunin tuni in khaici hong tuh ngiat ta in, tuni in kote genna in a Topa aw kicing zo lo hi. Kha Siangtho aw, tuni in ah hih, o, khangno bek tham lo mipi tungah, o Topa Pasian, worship i thupina, biakpiak zia, phatna le biakpiaknate bek tham lo in ah tumgim lam ahi zongin, o Topa Pasian, tuni in theih ding Lai Siangtho thute le la tampite a thei zo dingin tuni in ah, o, khang a lumlet zo ding khangthak Topa Zomi khangthak generation, o, thupha kong ngen uh hi. Tuni in ah Topa, phatna biakpiaknate zong Topa Pasian, a hoih zaw le a picingsak zo dingin ah tuni in ah Topa Pasian, ka nuntaknate uh thupha hong pia ngiat in. Aw ka sepna ka bawlnate uh na minthan nading hisak ngiat ta in. Tuni-in Topa ka siamnate uh Topa ko i theihna le ko hanciamna hi zaw lo in ah nangmah nong piak ahih lam le nong piak talent, nong piak siamna, nong piak thuphate in ah tuni-in Topa ka kihelna pawlpi le ka sepsepna, ka omna munah tuni-in ah a limlak thei ding, aw mite etteh huaite ka suah theih nadingin ah thupha hong pia ngiat in, hong lampi ngiat in, sathau hong nilh ngiat in. Jesu aw lungdam ung, Jesu aw lungdam ung. Kha Siangtho aw tuni hih ciang nong ompihnate hang zong ka lung uh dam hi. Kha Siangtho aw lungdam ngiat ung. Halleluiah. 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 Tuni-in ah nang le nang na kingaihsun inla, tuni a kipanin ah Pasian in ah praise and worship a makai thei dingin ah hong teel bangzah angtang hiam? Kiphatsakpih kenla, kiselhpih kenla. Tuni-in ah kiniamkhiat in ah, tuni-in ah Topa tungah lungdam ko ngiat in. Amen. Tuni-in ah na theihnate suang masa kenla. Tuni-in ah nangmah siamnate suang masa ngei kei in. Tuni-in ah Jesu zia, Jesu deihna bangin a nungta in ah, tuni biakpiakna a makai siam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Topa aw lungdam ung. Hih ciang nong kalsuanpihnate hang nuam ung. Tuni-in Topa ka zak thute in ah, aw tuni-in Topa Pasian, nangma hoihnate kigenna hi zaw ta hen. Minthanna vangliatna ukzawhnate tang den ta in. Jesu na min tawh lungdam kong ko hi Topa Pasian. Amen. Amen. Khutbetna tawh. Amen.